Selamat pagi. Pagi sus. Apakah benar ini dengan nama Ibu Puput Hafifah? Benar sus. Bagi Ibu, perkenalkan saya Risma Yuliani. Saya yang bekerja di rumah sakit ini dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang ya Bu. Tujuan saya di sini akan melakukan fisioterapi dada dan bentuk aktif. Sebelum itu saya izin untuk mencuci tangan ya Ibu. Baik Ibu, apakah Ibu sudah siap? Sudah sus. Ya, jika sudah saya izin mengenai dada Ibu ya. Iya sus. Maaf ya Ibu. Iya. Permisi ya Ibu. Iya sus. Baik Ibu, Ibu silakan duduk sebentar ya Bu. Saya akan mengecek bagian tubuh Ibu. Siap Ibu. Iya sus. Permisi Ibu. Yes. Ya. Baik Ibu, sekarang Ibu ikuti arahan saya ya Bu. Sebelumnya Ibu untuk bantal ini agak lebih nyaman. Selanjutnya saya akan masukkan pak ini agar dahar itu tidak kemana-mana ya Bu. Yesus. Maaf ya Bu.
darah ibu bisa keluar ya Bu. Jadi ikutin arahan saya ya Ibu. 1, 2, 3, tarik. Ya, keluarkan. Lagi satu lagi ya Bu. 1, 2, 3, tarik. Baik, keluarkan. Baik. Selanjutnya Ibu bisa melakukan dari sini. Mau saya bantu atau mau sendiri Ibu? Bantu sus. Baik. Baik Bu. Maaf ya Bu. Baik Ibu, sudah. Saya izin merapikan tempatnya Ibu. Maaf Ibu. Setelah ini Ibu bisa tengkurap ya Bu. Iya sus. Terima Bu. Baik Ibu, sebelumnya saya izin untuk menaikkan kasurnya ya Bu. Iya sus. Baik Ibu, gimana? Apakah sudah nyaman dengan kasur seperti ini? Bagus. Baik. Ibu, saya izin untuk memijat punggung Ibu ya Bu. Sebelum itu, Ibu ikutin arahan saya ya. Ibu, saya hitung 3 kali. Itu nanti Ibu keluarkan ya. Jadi 1, 2, 3, tarik. Keluarkan Ibu. Tarik lagi Ibu. Baik, keluarkan. Masih galau. Tarik. Baik, saya ulang lagi ya Bu. Ya, keluarkan. Baik lagi Bu. Baik, keluarkan. Tarik. Tarik lagi Bu. Ya, keluarkan. Setelah itu saya tekuk punggungnya ya Bu. Maaf ya Bu. Permisi ya Bu. Baik Ibu, sebelumnya Ibu bisa duduk dulu ya Bu. Baik, saya bantu Bu. Sebelumnya saya atur kakinya dulu ya Bu. Iya sus. Baik, gimana Bu? Apakah sudah nyaman? Baik ya. Baik Ibu, ini sudah selesai fisioterapinya. Dan saya izin bercuci tangan sebentar ya Bu. Iya sus. Permisi Bu. Baik Ibu, sudah selesai. Terima kasih atas penjelasannya.
Sebelumnya jika ibu butuh bantuan, ibu bisa klik tombol sebelah kanan ibu ataupun pihak tangga bisa memanggil saya di ruang kelas ibu. Semoga kasih dulu. Yes, sir. Saya izin pamit pulang ibu. Yes, sir.